Bonjour, bonjour. Anagona nangambara ku phobinaka. Phobinaka zingiza ko lela zichite kumilaza. Cheko na rufa. Zait zichimangambani karazanganulu chimangambani ulfa. Cheko na rufa zaro kuchite kule lela timiete. Tanga ma. Tuwe lela timiete tite kumilaza fa lela mangan fiten timiete. Tanga tite kumilaza lela ko mangan ten timiete. J'ai rien contre Chimieti, Chisi ala ilom Chimieti na we misi gabiam Chimieti satia na origine na kabakam papa ku ma sakalava njak Chimieti na zama Chimieti donc rien contre Chimieti. Fa la manganten Chimieti tire milazan finanaka, je suis désolée mnaro manganten lela manganten Chimieti, je suis désolée mais zatite kulena we lela una bogo sibe mangan karako na misia vola be mangan karako ko fana nganten Chimieti hanzala hengina kamba kono mbole fkati tukang lela ko fana nganten Chimieti. Désolée za babe Ismilana Anna makarakoge Anna zetem série ouais Anna mandifasak voilà série Anna yuna lela misia voilà bekarakoge. Je ne suis pas dedans. Mon Dieu pardonne-moi. Je ne suis pas dedans. Oh zatangate zatitelela manten Chimieti zuzengi tok chimanya valela beze manten Chimieti mangangi mangeva manten Chimieti falela jako lelai si mangeva lela manten Chimieti aza fadam na golela Chimieti zachi mangavaka karazanganulu azao chwe lela chwe Chimieti nchitioko chwe chite Chimieti non rien à voir falela manten Chimieti nchitioko moi-même misi mélange Chimieti amluna kasa chebaka papa ku sakalava miago mama nya misi mazo Chimieti donc za misi lun Chimieti bakamni papa kwani fa le fiten mint zengi problème et fiten le la manten Chimieti non pardon bloqué direct pardon en piasanga zayu ampiasang ita roza mbola blue sintari fani boko antany mincha na roza degny satria agnatiny hôpital Sacre tsy mahay tonga nagnavagna vidéo ge tsy magandagna za mahita commentaire anareo fa za mangitikitiky tia hagnano vidéo fa amin'ny hôpital Sacre ty ato tsy mety hagnanaovagna vidéo ka za niboaka antany tia mal vidéo anareo laigny tsy anareo jiaby fa laigny magnano amboa mitonga babaky anako dikany amboa mitonga babaky zegny mahazo hilany babaky fo indesiny amin'ny vavanany amboa mitonga babaky hisany sasany baka tsy amboa mitonga babaky fa sasany zay farankiny rehetra fahela igny zegny magnaboaka sasany baka na tsy miety fa alaigna antegna mare fo sasany kakakakaka zegny hoe namboanaka ambo tsy magnomoka par rapport anareo ino mampachauffé nareo zala mampachauffé-nareo ni préciser quoi anareo tsy mahay teny gasy anareo jiaby ko passe examen anareo tsisy nafaka na araiky koa natao examen edy vidéo naka tsisy olo nafaka na araiky raha fara volaniko amin'ny vidéo naka raha hafa ndraiky ranjonareo no ratsy zegny hoe baka sasany anao ratsy zay tsy mila viavy karahanao io nefa ndraiky demande d'aminareo feno aminaka hato volagna zara tsy devan vadindreo io amin'ny commentaire beka tsy hita vadindreo beka vadindreo igny raha bekiny nefa nareo jiaby magnano demande aminakato za madrako fady magnambara avinaka za mafady magnambara avinaka igny zegny avinaka anao tia laza hay za mavolominy Facebook ty za tsy volominy Facebook ty afa nareo mitsimpogno kapoka ambara agnatiny ty za manegnaka nareo partager nareo ranaka anareo tia mpalaza fa za tsy tia laza nareo za ty miasa karaha manaka mavelogno za tsy miasa lohan vue ndraiky tsakoneny fatifatiny abonné zay vlomagna za tsy tia laza anareo ny tia mpalaza anao tia laza ampalaza koa tia mpalaza anao za ni samarany volaniko tama za tia laza anareo tsy jera foire anareo tsy jera marigna anareo misy amarany volaniko ta za tia laza
za tiala zanako kumini hani am partager anaka za mavulana naro partager za mavula amin'ny abonné karaha ataonako za tsy vola amin'ny abonné za tsy vola amin'ny j'aime za tsy vola amin'ny vue za vola amin'ny hasanaka ary volanaka mamelogno za baka eo oui ça bronze volanaka mamelogno za bako mavelogno ry havako koa tsy anareo mamelogno za o tiala za patata ale mangery za teo tsy nivolagna za tsy nagnambanimbany kazagnan'olo ary nampodiko indreo fiteninakany diako amin'ny vidéo igny tsy agnambany kazagnan'olo tsisy fagnambaniagna ao tsisy ampodianako impolo injato igny tsy haiko impiky za avy vidéo igny tandrigna sa tsara za volagno tsy magnambany kazagnan'olo matoa za nagnano vidéo igny za fa nisy expérience naka amin'ny lelany tsy mihety zay nikoragny tamin'ny Facebook nikoragny amin'ny sokatra boka tsy ahaizanao fiteninany fiteny tsy mihety lera zay nagnano appel igny izy nagnano teny tsy mihety de za amin'izay nibloqueko izy zay naveko nagnano vidéo maro anareo lelany tsy mihety mihila za maro tsy araiky baka io za nivolagna za ty mba tsy mihety baka ireniny papako niteraka izy tsy mihety pura papany papako sakalava dika zegny za mba mahazo tsy mihety za zao ko magnasa tsy mihety mira magnasa razananaka atomby tsy nagnasaha tompoko fa hoe tsy mazondrana o foire anareo babaky ambo mitonga babaky zegny raha anareo ambo mitonga babaky abako anareo sasany misy rankigny aminaka io narareo tigny vidéo igny nagnanaovagna zigny nino anareo ko misy problème naka midira aminaka réglétsika agny izy anareo midira fa gatsy saky anareo volagna aminaka igny amin'ny vidéo naka ao anareo magnaboaka rabenareo magnano fandroaka masiaka magnomaka ambadika sasany boka magnararotro indi magnararotro partagen'olo mandeha mikomanty agny zegny anao tsisy raha tsisy tahany tsisy fandehany foire sasany magnasa za boka tsy agnasa diako eto za tsy agnasa sasany magnasa zegny hoe jiaby igny anareo mitourné aminareo agny asanareo mitourné amin'ny gabenareo agny sasany volanao mila fandroaka anaka milely anareo le rezy bebe zegny hoe mazava raha nivolanako tamin'ny vidéo naka igny mazava